Jora bai gwdaljak chini o langma. Swba buphuru tamo ma khlainai, abo kebo sai manya. Sabo buphuru tamo ma wngnai, abo kebo siya. Jora kaisa si sai mano. Jora phokirnobo raja swnamwi mano, tai rajanobo phokir khlai mano. Kwrwino ta naisledi, tamoni hinba gwnang wngnani jora kwbangma nango. Kwrwi wngnani jora kwbang nangya. Tiyari twikhwreng chao, twikhwreng khe tiyari chao. Gwnangnobo gwnang ta hindi, kwrwinobo ta khondaidi. Jora tai teacher kwnwino chwngno phwrwngo. Teacher khe phwrwngwi porikha nao. Jora khe puila porikha nawi se ulo phwrwngo. Jora sabono buphuru tamo khlainai, kebo abono sawi manya. Takhuk bukhuk ama babuno cheriya phuiya ta khlaidi. Tamoni hinba jora hamyao borokno nini ganaro tongnai. Rang bai dami gori pai mano, phiraba jora paiwi manya. Rang bai joto manwino paiwi mano, phiraba hamjakma paiwi manya. Rang bai kaham nok tangwi mano, phiraba kaham nukhung khawi manya. Kaham nukhung wngkha je nukhungo bwrwi bwsa bwsai jotonino tongmung chamung akol posong kaham. O nukhungono suk santi tongnai. O suk santino kuno salo rang bai paiwi manya. Rang, rang hinwi rangni khikrok khikrok kharte kharte rang le kwbangma wngkha. Phiraba rangno swbai chanani jorano langma le kwrwikha. Tamo wngkha sai aswk rang ajeui kosto buk khlaiwi chanani jorao machaya wngwi. Rang bai kaham thuyam pai mano, phiraba muktwi pai manya, suk santi pai manya. Rang bai boi pai mano, phiraba rang bai gyan, buddhi, bibek pai manya. Omorok borokni sago si tongnani nango. Rang puisa kwrwi kheno kwrwi borok wngya. Bosi kwrwi borok jeni sago naithok bwkha kwrwi. Ao khapangni lukusong, paithak jora ang bai kwrwngwi tongmani bagwi norokno kha kwchangni hamjakma yapharo. Jotono no khulumkha. Hambai.